حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Тахана вай дуьйцур дерг азкару ссабахь вал масаъ ду, жайна тӀехь вай тӀекхаьчча меттиг хӀара ю. Ӏуьйранна, суьйранна деш долу зикар. Зикар бохург ма хьалха ма-аллара Дела хьехор бохург ду. ТӀаккха Ӏуьйранна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суьйранна цо Дела муха хьехош хилла. Вай цунах тера хир долуш, цуьнан суннатана тӀаьхьа дезар долуш. «Ӏалайкум би суннати», ма аьлли Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шуна тӀаьхьа ду шуна сан суннат тӀаьхьа даза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна малх хьалабаллалц, юха малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, малх чу бузале йолу оцу хенан юкъахь. Оцу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела хьехош хилла. Иза дуьйцур ду вай, муха хьехош хилла, хӀун олуш хилла аьлла. ИншааллахӀ. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарс элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «قل», алалахь, «قل هو الله أحد والمعوذتين». Къулхи, Фалакъи, Наси дешалахь, «حين تمسي وتصبح ثلاث مرات». Хьо суьйренга ваьлча а, Ӏуьйренга ваьлча а кхузза. ХӀинца Ӏуьйренга ваьлча, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьабаллалца, Къулха, Фалакъа, Наса кхо сурат доьшур ду кхузза. Иштта суьйренга ваьлча а доьшур ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш доьшуш хилла. И дешча хӀун хир ду хьуна? Пайхамарс боху: «تكفيك من كل شيء». Массо а хӀуманна кхачаме ду хьуна иша, массо а хӀуманна ларвийр ву хьо боху маьӀна долу церан. Массо а кхачаме ду хьуна иша дешахь, массо а хӀуманна, мел доккха мел, «من كل شيء», ша долу хӀуманна кхачаме ду хьуна иша. Ша долу дика цигахь ду, вочу хӀуманах ларвалар цигахь ду. ТӀаккха вукху хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال إذا أمسى ثلاث مرات», цхьаммо нагахь санна алахь, ша суьйренга ваьлча: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». И до, и алахь суьйренга ваьлча. Ша суьйренга, хӀара суьйранна бен олуш дац. Ӏуьйранна олуш дац, хӀара суьйранна олуш ду. Муха олу: «أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», аьлла. И цо доӀа дахь, хӀун хир ду цунна? «لم تضره حماة تلك الليلة». Оцу суьйранна цунна цхьана хӀумано къовзавахь, текхарго къовзавахь, я скорпион хуьлийла, я кхега хуьлийла, муьлххачунна къовзавахь, дӀовш долу хӀумано къовзавахь, цхьа зе дийр дац цунна. ХӀун боху ду? «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق» боху ду. Суьйранна олуш ду хӀара. Со ларло Делан дешнашца, кхоччуш долу Делан дешнашца ларло со, цо мел кхоьллина долчу хӀуманна гӀонах ларло-кх со. Делан дешнаш боху хӀун ду? Делан къамел. Цхьаболчу Ӏеламнаха Къуръан ду аьлла иза. Цхьаболчу аьлла, Дала мел бохург ду аьлла иза. Цхьаболчара Делан кхел аьлла а ду иза. Доцца аьлча муха делахь а, Къуръан аьлча, дӀабахана болу Ӏеламнах, Къуртубичо, Хаттабичо, цаьргара деана дешнаш ду-кх баккхий Ӏеламнах. Делан дешнашца ларло со эр ду-кх ахьа, цо кхоьллина долчу, цо мел кхоьллина долчу хӀуманна гӀонах. Цу юкъа шадерг догӀу. Дала гӀо хӀуманаш кхоьллина бохург дац, цо кхоьллина долу хӀуманаш ду церан гӀонах. Адам ма дуй, адамс хьуна гӀо зе дан там ма бу, адам Дала кхоьллина ма ду, иштта текхарг хуьлийла иза, я цӀоькъалам хуьлийла, я жӀаьла хуьлийла, шадерг юкъа лоцу цо, мел долу, церан гӀонах ларло со аьлла. И ахь алахьа, хьуна оцу суьйранна хьо цхьа хӀумано къовзавахь, цхьа хӀума дийр дац хьуна цо, зе дийр дац хьуна. Дог тешналуш аьлла деза. Иза суьйранна эр ду, цкъа эр ду иза. Юха кхин хӀун олуш ву пайхамарс? كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أمسى قال, ша суьйранна ваьлча пайхамар вара-кх олуш: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Суьйранна ваьлча, олура цо иза. Иза бохург хӀун ду? أمسينا, суьйранна дойла-кх тхо. وأمسى الملك لله. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цуьнан элалла, иза ша ма-хиллара лаьтташ ду-кх суьйренгахь. Ша ма-хиллара АллахӀан элалла лаьтташ долуш суьйре тӀекхечи-кх вайн боху маьӀна ду иза. Делан элалла суьйренга даьлла боху, иштта маьӀна долу цуьнан. Массо а хенахь ма ду Делан элалла. Иштта ша ма-хиллара элалла лаьтташ ду-кх, суьйренга даьлла-кх вай боху ду. والحمد لله, хастам, ша болу хастам АллахӀан бу-кх. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен вац-кх, цхьаъ ву-кх иза. Накъост вац-кх цуьнца. له الملك, элалла цуьнан ду-кх, وله الحمد, хастам цуьнан бу-кх, وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза. رب أسألك خير ما في هذه الليلة, хӀай сан Дела, ас доьху хьоьга, окху суьйренгахь мел долу дика, иза доьху ас хьоьга. وخير ما بعدها, окху суьйре дӀаяьлча цунна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу суьйре юй, оцу суьйренна тӀаьхьа юй, оцу тӀаьхьа мел долу дика а доьху ша хьоьга. وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة, окху суьйренгахь долу вочу хӀуманах ларло-кх со хьоьца. وشر ما بعدها, ара, юха окху суьйренна тӀаьхьа юй, цуьнан вонах а ларло-кх со. ХӀара суьйре, кхунна тӀаьхьа йолу суьйре иштта маьӀна долу цуьнан. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ХӀай сан Дела, со хьоьца ларло-кх партал хиларех, дог ца догӀуш. Партал хуьлу-кх стаг цхьа хӀума дан дог ца догӀуш. Иштта хиларех ларло-кх со хьоьх. وسوء الكبر. Къанвелча, къаналлин гӀонах ларло-кх со хьоьца. Стаг къанвеллачул тӀаьхьа цхьа хӀуманна пайда воцуш ма хуьлий, цхьа хӀума дан а ца луш, наха лело везаш. Оьрсийн маттахь аьлча, старческая дряхлость эр ду-кх и. Оцунах, и къаналлин, цуьнан вонах ларло-кх со, аьлла доӀа ду. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. ХӀай сан Дела, со ларло-кх хьоьца цӀарахь долу Ӏазапех а, каш чохь долу Ӏазапех а ларло-кх со. Иза, وإذا أصبح قال: أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ӏуьйренга ваьлча иза эр ду цо, вай ма дийцинарг дарий? Дуьхьа суьйренга ваьлча: أمسينا وأمسى الملك لله олу, Ӏуьйренга ваьлча: أصبحنا وأصبح الملك لله олу. КхидӀа долу доӀа ша ма-дарра вай дийцина доӀа ду цигахь. Ӏуьйренгахь أصبحنا وأصبح الملك لله олу доӀа ду, суьйренгахь أمسينا وأمسى الملك لله олу доӀа. ТӀаккха вукху доьалгӀачу хьадисехь. قال أبو بكر رضي الله عنه, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, ша элира боху цо: يا رسول الله, хӀай Делан элча, مرني بشيء أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت. Цхьа хӀума, цхьа амар дехьа соьга, цхьа хӀума алий. Аса эр долуш, Ӏуьйренга ваьлча а со, суьйренга ваьлча а хӀун ала ас аьлла, цхьа амар дехьа шега, боху Абу Бакр Сиддикъас. قال, тӀаккха цо шега элира: قل, ахьа алалахь: اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. И доӀа алалахь, Ӏуьйренга а, суьйренга а олуш ду. ХӀун доӀа ду иза? اللهم عالم الغيب والشهادة. ХӀай сан Дела, къайлаха дерг хууш верг, гуш дерг хууш верг. فاطر السماوات والأرض. Стигланаш, лаьттанаш кхоьллина верг. رب كل شيء ومليكه. Массо а хӀуманна Дела ву-кх хьо, массо а хӀуманна Эла ву-кх хьо, массо а хӀуманна Да ву-кх хьо. Хьан карахь ду-кх шадерг. أشهد أن لا إله إلا أنت. Ас тоьшалла до-кх шен Ӏибадат хьакъ долуш хьо бен вац-кх. أعوذ بك من شر نفسي. Хьоьца ларло-кх со сайн дегӀахь, сайн дегӀехь долу, сайн дегӀана гӀо дуй, цунах ларло-кх со. Сайн дегӀехь долу вочу хӀуманах. ومن شر الشيطان وشركه. ШайтӀан гӀонах а ларло-кх со. Цуьнга, цо дахьаш долу ширканах а ларло-кх со. аьлла, иза ду ахь Ӏуьйранна а, суьйранна а дахь. Иза хӀун хир ду хьуна, оцу тӀехь тӀедогӀуш долу хьадис боху. قال: قله. ТӀаккха пайхамарс элира боху: ахь алалахь иза, إذا أصبحت وإذا أمسيت, хьо Ӏуьйренга ваьлча, хьо суьйренга ваьлча, وإذا أخذت مضجعك. Ахьа хьо дӀавижа меттаваьлча алалахь и дешнаш боху. И дешнаш ала аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дешнаш ду Абу Бакр Сиддикъин. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъин даьлча вайна а массарна а догӀу иза. Вукху пхоьалгӀачу хьадисехь: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات حين يصبح وحين يمسي. Ва ма вацара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀара доӀанаш Ӏад дуьйцуш, ша Ӏуьйранга ваьлча, ша суьйранга ваьлча. Муьлха доӀанаш ду уьш? ХӀара тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг. Ӏуьйранна, суьйранна олура цо. ХӀун дара иза? اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ХӀай сан Дела, баккъала ас доьху хьоьга, маршо йоьху ас хьоьга. Массо а вочу хӀуманах ларвалар доьху ас хьоьга. Дуьненахь, эхартахь. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху, маршо йоьху ас хьоьга. Хьоьга Ӏалашварг доьху ас. في ديني, сайн динехь, сан дин мел догӀуш долу хӀуманах ларвар доьху бохург ду иза. ودنياي, сайн дуьненахь, сайн дуьне гал мел доккхуш долу хӀуманах ларвар доьху ас хьоьга, Ӏалашвар доьху ас хьоьга. وأهلي ومالي, сайн доьзал, сайн доьзаллахь долу цхьа а вон сайн ма гайта аьлла. ومالي, сайн даьхни юкъахь долу цхьа а вон ма гайта аьлла. Массо а хӀуманах Ӏалашве аьлла, доӀа до-кх ас хьоьга аьлла. اللهم استر عوراتي, я АллахӀ, сан Ӏаврат къайладаккха. Ӏаврат къайладаккха бохург хӀун ду? Суна эхь мел хеташ долу, нахана гайта мел эхь хеташ долу хӀума, иза гучу ма даккха. وآمن روعاتي, со кхоьруш долу хӀуманаш дарий, со болу кхерамаш, уьш паргӀатбаккха сан, кхерам дӀабаккха сан боху маьӀна долу цунна. اللهم احفظني من بين يدي, я АллахӀ, ларвехьа со хьалха Ӏаш, сайн хьалха Ӏаш ларвехьа со, ومن خلفي, тӀехьа Ӏаш а ларвехьа со, хьалха суна гӀо дарехь, я тӀехьа гӀо хиларехь. وعن يميني, аьтту агӀор, وعن شمالي, аьрру агӀор, ومن فوقي, тӀехула ларвехьа со. وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. Хьоьца ларло-кх со, хӀай сан Дела, бухахула суна ца моьттучу кепара, суна цхьа вониг соьх хьакхадаларх ларло-кх со. Бухаш со лацар ларло-кх со, ларвехьа со боху маьӀна долу цунна. Хуьлу латта чу дахана, бух чу вожийла хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза. Массо а вочунна ахь и доӀа дича, тӀехула, аьрру агӀор, аьтту агӀор, букъа тӀехь Ӏаш, когаш болахь, массо а хӀуманах ларвар доьху ахь. Иштта доӀа деш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва